Biyag ti tao. Naimbag nga orasyo papagayam. Itagon daway sagutan da kayo iti sabali manen apakasaritaan dito'y drama tayo. Biyag ti tao. Hello, Daddy! Hello, Carla anak. Kumusta kayo ni Lola dito Pilipinas? Nakagatang ka din ni Lola mitagas na? Wan, Daddy. Nakagatangan. Nasayat nga raw, anak ko. Okay, kumusta mo ti panagadal mo? Ayos lang, Daddy. Ay, wan gayam. Ada kumakayat ko akid dawan kada kayo. Anya na ita, anak ko. Ibagam lang. Itad mi ka ni mamem, no anya na ita. Kayat ko kumatibaro a cellphone, Daddy. Ngamin, daanan da ito cellphone ko. Dahil talaga yaman anak ko. Malala, inton bigat. Agi pa wita kiti kwarta. William, tay kap-kap na ka masilpon, anak ko. Thank you, Daddy. Yes, makagatang ako ni tibaro a cellphone ko. Itay na pala dito parke. Ang awan pa lang ni Carla. Wan nga rod, friend. Nagpayagmot. Ay, natitikasorsoron ko nga ramidan. Ti agur ura iti mabayag. Ay na, sumangpet to laday di babae tayo sa gunot ko. Nagbayag? Ay, agur ura hindi kita gagayam tayo ija beach. Urayon tabiit. Sigurado nga asidagdag tayo. Ay na, pasensya kayon ha. Naladawak. Ay, sa di nung kami tinapnapanam. Pasensya kayon at talaga. Napan ko nga inala di pa it ni Daddy a kwarta. Isuting gatang ko iti ti baro a cellphone ko. Oh, kita ay, wow! Wow! Ay na nagpintas matanday ta a cellphone mo? Ay nanginaday ta ah. Ay sana all. Daan nga minan jesigo da cellphone ko. Iso di mawatak ni Daddy iti gatang ko. Nagpintas matdaytan, friend. Ninginaan a cellphone. Siya kumamot ti gatangan ni Nanang. Ala, mapantay nga rodan. Sigurado nga agurura yung dagiti kakadwa tayo ijay beach. Pala ka talaga iti dahi ta cellphone mo, friend. Ninginaan. Ay, padasak man mat nga ibaga ka ni Papa inton umawag ka niya. Ay, sigurado nga igatangan na kaday jay, friend. Sa pala ko amo mat, stricto ni Papa. Ay, umapalak at talaga kada kayong adwa, Carla, Ricky. Oh, apay matlina. Gapot na amin na kayat yung kat kabailan tinaganak yung agatangan. Cellphone kas kada laptop, kat nalakadalaan nga ipay kada kayo. Ha? Ngam siya. Mano atawanan dahi ti cellphone ko. Nabutak pa yan. Ano saklata. Gapot na dinak maigatangan ni Nana. Ay na, friend. Maigatangan na kadayjay. Saan pa siguro nga ita, ha? Kasano maigatangan na? Kat manulaang ti sweldo na kas babaunan. Iso ang malabo ang mapasamak dahit na. Oh, nasaya at hadakan anak ko. Nakaluto ako ni ti pangrabyanta. Idisumtabag mong tamanganta. Oh, apay akas to tilangam anak. Nanang, ang mga numabalin nga igatangan nak iti baro ang cellphone. Kitaan nyo man ti cellphone ko, oh. Daan, kan lalakaan a cellphone. Di yu pa'y magatang amin na kayat ko. Kwa, anak. Ay, pasensya kan. Amumat nga da maintenance ko nga agas ko. Ay, iso nga mintidad duma paggasgastusak, anak. Kanti pa naghadal mo. Dayta ka na yun ti bagayo tunggal adda kayat ko apagatang kada kayo. Dita kayo man lang. Ay, Lina! Mabiit lang! Lina! Apay, ano ti kayat mo cellphone, anak ko? Kayat ko, tayo datatak na anak agad aman sanas, Papa. Tayo kasla iti cellphone ni Carla gayam ko. Tayo agbalor iti 30K. Anya? Nagginamaten? Aga mala, di ka madanangan, anak ko. Kasaritak ni mamam tayo so tagay pawit iti kwarta ng gatang mo, ha? Ay na! Thank you, Papa.
papa, kamo dyan na masukatan ti cellphone ko, alalakain. Awanan niya man anak ko. Tinapateg, igayad mo ti panagadal mo, ha? Yes, papa! Di ka madalagan! Kita ang ti cellphone ko, friend! Ay na! Nakaraglagsaka! Gaputan nagatang kung iti cellphone akas iti cellphone ni Carla. Wow, friend. Ay na, umapalak at talaga. Syaklaang ti kasto iti cellphone. Lalakaan, kendaan, ngam saan latta masukatan. Ibangam ngamin iti inam, agpakaasi ka kenkwana. Ay na, friend. Uray agparinto mga iti sangwanan na. Di nak maigatangan iti kas na cellphone. Gaputa umanay laang nga panginaldaw-aldaw mi ti sweldo na akas babaunan. Ganun? Ay, no kayat mo, itid ko lang kan ti sigod na cellphone ko. Ha? Talaga? Yes! Itid ko kan ka. Awan mat sa bali apang tedak. Ay na, agyaman nak, friend. Thank you at talaga. Nangalaam iti dayta cellphone, anak. Saan mo taday-ta di cellphone mo? Awan bibiyang yo, no sa dino tinangalaak nanang. Kundi yun damagan pa. Imbaglakid din tadapay gayam ko anaasyan kanyak. Iso nga impadawat na daytoy. Gaputaan muna adi nakabailan nga igatangan. Ha? No nagadal kayo kumangamin itinasaya at idi, dinatalgad ko matitrabaho yu ina. Saan kat ababaunan? Manipod ubi nga, aging gaita, babaunan kay lata. Anya? Kitaan nyo man dagiti dadakkel dagiti gagayim ko. Pasig da amin nga da iti abroad. Iso ama iti da amin ti kayat ti anak da. Ngam da kayo, ultimo baro akawas ko, di dak maigatangan. Lina, anak. Saan kumamot akas na ti panagsasaom kanyak, Ha? Imbag pa'y dagiti gagayim ko. Amin akayat da. Ited adagos tinaganak da. Ngam da kayo, pulos! Ay, pasensya ka na, anak ko. At di ka madanagan. Padasit ti umutang iti amok. Tauray ikarok tulatan ti utangag. Kat no pa utangan dak, ited ko adagos kan ka. Tapno magatang mo di cellphone nga ibagbagam. Ay nananang, saan apasig asa ulaang? Ibagayon tulatan no adda, makauma! Anyamutan da ito inluto yung asidaan nanang. Kanayon mutlatan nga ugot ti kamote, makauma! Ay na, pasensya ka na, anak ko. Pasensya! Kanayon latan nakasta. Inurnong ko nga minti sweldo. Iti kalabas, anak ko. Ha? Addo ti kwarta. Sapay ko mataumdas day tangay gatang mo iti cellphone na kayat mo, anak ko. Oh, adamat gayam kwartayo. Ha? Mala, dakon ituloy ti mangan. Iduling nyo latan. Innakon. Ay na, amoy friend. Nakaragrag sakak ita. Ha? Taabay, friend? Ngamin, nakagatangak matin iti cellphone ko. Ha? Ato'y kagat-gatang ko la itay. Wow! Uy, nakagatang ka mo iti kasta cellphone, friend. Kunak mo noon ti kwarta ni nanang mo, Ay na, kat inurnong na ti sweldo na, friend. Kan imutang pa iti boss na. Iso anagatang ko da ito'y. Talaga lang, ha? Ay, kat agpapada tayo na, friend. Nakagat aman sanas, titatak dagiti cellphone tayo. Nanang, kwartayo man. Ay, awang kwartak alina. Di kay pa'y nagsweldo aya. Awan masweldo. Tadyak pa'y naikaro di utang ko iti bus ko. Ay na, sumapul kayo ngamin iti sabali apanggadan nyo Panawan yun day at trabaho yo. Tanagbasit mati sweldo yo ijay. Ay na, sana mabalin. Tada pa'y utang ko iti amo kanak ko. Ha? Anyamatan. Sapay gumatang ako maitibadok. Naimbag pa'y dagiti gagayom ko. Tanagpipintas kan branded amin na kawasda. Ngamisyak, puro daan. Takasano, pasig awagwag tigat-gatangin nyo abado. Ay, agan anos ka kadi anak ko. Naimbag tulan umakalpas kay ti panagadal mo. Tauray gatangam to amin akayat mo. Inton addan na talgad apang gadam. Ha?
Kaanon to pa'y ngay day ta? Ay, jak pa'y ma-enjoy matiki na teenager ko. Tanagalasmat, dagiti kawas ko. Apay dagita abag, papanamli na. Inak agsapol iti pagtrabahwak nanang. Anya, kadkasanon nga iti panagadal mo anak ko. Ay na, maudin day ta adal-adal. Agtrabaho akpay, tapno maadda anak iti kwarta. Agadalak to, no adon kwarta. Ay saan? Agadal ka tay karigatan ka pagadalan Lina. Nagkarit kayo amang ibaga iti kasta. Ngam di yumat nga rod ka bailan nga ipay amin akasapulak. Minor di edad ka pa'y laang anak ko. Anak ko matrabaho ti Sir Cam. Ay nananang, nalakaapik yan titawan. Basta, adda sir kak atrabaho, katdakkel ka no ti sweldok ijay. Yag mo man dagita abag, di ka pumanaw. Pangasim ko manak ko. Ay, di yuman agawan dagita bagko. Dita kayon, bye-bye andak. Tadakkel akon, kabailakon ti manggad iti pagbiag ko. Lina, agsubli ka anak ko. Anya trabaho ti Sir Cam, Lina? Club ka numat. Kung nagigayam ko iti Facebook. Ha? Ala, anya trabaho mi jay ngay? Para serve ka no iti arak kan pulutan dagiti customer. Kat pinalubusan na kaninanang mo? Saan? Ngam impilit ko. Basol namat lang nga. Tadi namat maitad amin nakasapulak. Ala, saan ko maakasta, friend? Di mo tangtangsitan di inam. Ha? Tapno amom, friend. Apapalan ka. Ha? Apay mat. Anya kumati apalan nyo kanya? Wan ata kadwam ti inam. Ha? Saan nakas kada kami kan ni Ricky? Maminsan la iti dua atawon a makita mi tinaganak mi. Gaputa dadakit nga ron iti abroad. Syakit di anti umapal kada kayo. Gaputa maitid na amin akayat nyo. Nagasat ka, friend. Uray sana maitid ti inam ti amin akayat mo. Ngam kadwam iti inal daw. Mariknam ti panangipatagnakan ka. Ngam da kami ngay. Iso nga iti itad da amin akayat mi. Tawan dakit nga ron iti sidong mi. Ha? Dumalatan no makadwam dagiti dadakkel mo. Tano adda parikot mo, adda pangibagaam. Ngamda kami, awan. Sa anak ngamin amap na kiti telepono laang nga pagsaritaan mi kadagiti dadakkel ko. Carla? Iso adi mo kung mapagsasawan ti inam, no di na maitad amin akayat mo. Gaputan na balbalur ti presensya na, ngam dagiti na in materialan abanag. Kinapudno na, friend. Nabayagan akailiw ko na mamakan papak. Tamani po dubingap. Awan da iti danak. Niyayak tinadakkalak. Nga oray kayat ko kumamat nga ko panida. Nga madada iti adayo. Puno may tada amin nakasapulak. Nga adalat na kurang, friend. Kasapulak ti presensyada. Nga anyan. Mas napatpatag ka na kwada ti trabaho na ngam siya nga anak na. Nututuusan, adun ti urnong da. Mabalinda ko man ti agawin, tap na makadanadak mat nga anak na. Iso nga isang sangit ko latan tinakaro nga iliw ko kada kwada. Tamok mat kiti apara ti masagbayak ti pampanunutan dalina. Iso asika. Kundawayam ti kanta di nami ti puder mo, friend. Saan nga itinayin materialan na ba nagtipang ifokusa mi ti atensyon mo? Tanapatpatag nga dayo ti inam ngam dagita abanag. Agawin ako. Takayat ko ang makasarita ti inak. Husto amin nga imbaga ti gayam ko. Arumbang lang ay patag ko ti inak. Nangaroon nakat nakasingsing patunay kanya. Masya naklakot nga rodan iti inak. Gapoy iti kinatangsit ko kankwana. Balot! Balot! Oh, inanang di kaya. Nanang! Aglaklako kayo iti balot. Ay, wan anak ko. Ay na, agyaman nagtanag-subli ka. Ay, kaangangkat ko launa iti lakok. Aglako aktap no dara sa makaurnuhak iti kwarta.
Tapno maitad ko amin akayat mo kat di na kun panawan. Nanang, pagawanindag ko mo. Sorry, no tinangtangsitan kayo iti kalabas. Patpatgan kayo, nanang. Lina, anak ko. Yakon pumanaw, katagadala ka na imbag. Kat ilakok ti ginatang yu ang cellphone ko. Tapno adda pagbayad yu iti utang yu. Kan tulungan kayo ngagtrabaho no awan klase. Masyanak ngamin kada kayo. Nakitak no kasano ti panagsakripisyo yu para kanyak nga anak yu. Ipatpatag kayo, nanang. Ipatpatag ka mo. Di mo pabasulan ti inam no naipasngay ka anak kurapay. Imbes at ang sitam, tulungam kitdi kan ipatag mo tapno nasaya ato ti biyag mo. Bueno gagayam, di tan tinagibusan ti pakasaritaan, dito'y drama. Naimbag nga orasyo papagayam. Itagon daway, sagutan da kayo iti sabali manan, apakasaritaan, dito'y drama tayo. Biyag di tao. Diyak sa mutan, makaawit-gawit ti barda ko. Ay na, Arnel. Husto ko man day ta. Napartagkan. Ha? Sigurado nga agur-uray ang dagiti dadakkel mo. Wan bibi. Danog barbartag ka manang Carmen. Gaputak wartak ti barbartag ko. Anya? Gabalak dag trabaho. So nga wan bibi ang da. Nonyo ti kayat kong aramin din. Kaya nonyo ti pangusarak iti wartak. Anya? Apay nga'y akasta kamutin nga agsasao ka dagiti naganak mo. Saan anasaya at tikasta? Kagurgura ka talaga, dananang kantatang. Kaputasan nga, papadati pa ng trato na iti anak na. Anda paborito na, damad saan? Anya? Ay nalakay, rabiin. Gamadapay laang ni Arnel Ijerwal. I-close ko kumanti store. Ngamdimot la agawi dun. Anya? Mapankan, ing kakasarita barang danggan na ka. No siya, di nakmat ikaskaso. Ay, una yan ni Arnel. Gininumlatan. Sigurado asagsagaan man na dagiti dadakkel na ti panagawid na. Daita nga rod ti ibagbagak, ngam di nakmat ikaskaso. Iso asikaman laangan ti makisarita kan ko ana. Mala, sige. Mabit lang nga rod. Ay naanak ka nabartag ka manan. Naman, bibiyang yun na nabartagak. Takwartak tinggatang ko iti arak. Sana, Anya? ulay ka ano. Diyak pulos nagdawat ka da kayo iti isyat ko. Wartak tingkat gatang ko. Arnel anak ka Wan, punduasan ka nagdawdawat ka da kami kinitatang mo. Hanggang uray kasta, panunutam ko maati sa lunat mo. Tunggal rabe, nabartag ka nga agaway dito'y balay. Ang bibiyang ako na eh. O daman ti rumbang pakibiyangan nyo. Tagitilangan kakabsat ko, paborito yo. Isuda ti pakibiyangan nyo. Kaputa, isuda lang mo ti karkaryo nga anak. Anya, apay ay kasta mo di bagbaga manak ko. Pudno mo ti ibagbaga sana. Amin na kaya do ito dyaw. Urawang kwarta yaw, agutang kaya. Tapno dama ito dyaw. Ayaw magkayam, nanaro na. Anyat gatangan nyo? Ay, kwa sa anak agumatang parok. Umutang ako mapailaang itibaga siya unumabalay. Ay katuwa na. Awan parekot iti dayta. Ikam kayo. Ay, agyaman ako, nay.
Di ka madanagan. Bayadak to into na dated ni Julia kwarta. Wala na, awan na nyaman na. Angam, mabit lang. Saan ka di amang mangtad ni Arnel kada kayo? Ha? Ngamin, kanayon mo't nga dakwarta na nga ikatag na iti arak. Ay, kwa. Sana nga daw-dawat kan kwa na baraw. Ngamin, babainan naklaan. Ay, unay mo't ni Arnel. Awan respeto na itinaganak na. Masaya tayo may kay Arnel. Uwan manong. Ikanak man iti may isang arak. Anya, uminom ka manan? Awan mo't mangiparparit Imay ngamin ita iti inam. Imay imutang iti bagas. Gaputawan ka no ti isang yo. Ang ita. Arak ti pangigata ang iti kwartam. Basol ko kid din awan may isang da. Mapandumawat akin ni Julia kabsat ko. Total, isumat ti patpatagda nga anak. Anya? Anya? Naiturod mo sinumpatan ni nana mo, Arnel? Wen, pare. Natureda ka talaga. Kan may sana ka mabutang ka da nanang. Iso ngay baga ka di kayat kung ngay baga ka da ko ada. Ay, unay kan pare. Saan kumamat akasta Ngamin sana na sa tasong sumbatan tinaganak. Amo, manya. Dakil ti basol ta nanang kanyak. Sudah kan itatang ko. Agasam ngay. Upat kami nga kakabsat. Dagiti kakabsat ko. Ada itada atawid na. Siyak, basit itada atawid ko. Ha? Angan saan nga umdas day taras man pards? Tapno song batam ida. Maawatam ko ma. Asi kati kabasitan gapo ta lalaki kamat. Ken babae dagiti kakabsat mo. Oh, saan na mabalay no siyak. No maipapan ko maititawid na nagpapada ko mati pamayan da. Nangagkuti sa ritaan nyo ko ni Ramon, hindi namin sa narabi, Arnel. Apay, anya ka din ti mapaspasamakan ka. Apay, kasta kamutan kadagiti dadakil mo. Tunggal makisarita ka kadakwada, saan anasaya ti panakilangin mo? Pasensya kayo nangkal. Ngam talaga nasakit tinagam ko. Anya? Pangasim, Arnel. Saan anasaya at dayta? No adaman saan nyo nakikinawatan. Mabalin mo ba't ida akasarita at hinasayaan? Asaan kumabit akasta? Angkal. Ngamin, tayo kunada nga rudan. No pinagluam, weno napasaktam tirik na dagi tinaganakan ka. Awan, tinasayata mapasamak iti biyag mo. Pasensya kayo. Ngam jak lapat dyan dayta. Ano? Masakit ni nanang. Ngam adda ka dito ang nagmayat pa ila ti panaginom mo iti arak. Anya ka matan, Arnel. Apa nga na Anya ti parikot yung anya. Kahit bukod ko mo't akwarta ti inom ko. Ha? Uray man nga arak, kabala magatangan. Ngam ultimo may salang nga agas ni nanang, di mo pa'y may gatangan. Anya kumaga po. Hindi agpagatang kayo. Total da kayo umatingkar ka rin ng anak na. Anya? No siya, kawan naman da kanyak. Day tati tandaan da. Manon adaras ngayon bagakan ka, saan anasaya at tangar aramidam kadakwada. Ngam, dinak matikan ka no. Kita to Ay na, manang. Didak ko makarita na kasta. Amumat akabailak ti agbiag nga uray awan dananang kantatang. Kabailak mo't nga agtrabaho para itibukod ko agbiag. Ay na, agbalbaliw kan, Arnel. Saan anasaya at tangar aramidam? May saka mo't, tila ibagbagam mo't. Diya lapat dyan na kita. Arnel, anak ko. Di nakman kasarsarita na nang tado ti pampanunutay. Diya kaya ti masinga. Anya, ay dala ko maibagakan ka. Ay na, no mangibaga kayo iti kwarta, awan maitid ko kada kayo. In kailangan dumawat kada iti nagduma kakabsat ko. No asino dagiti pinatawidan nyo iti nalalawa daga. Iso ati pagdawatan nyo iti pagagas yaw. Ay na, anak ko. Apay akasta kamatan na sumungsumbat ka da kamay. Ay, awanan ti adu pa asaw nanang. Panawandak dito ko na. Nagahapit mo't gaya man ni Arnel iti mula na anatang nanang. Uy, nanak ko. Iso na lang tanatsambaan na mo tinala ka apresyo.
Aya? Nanyamutan nga iti 5 piso ti may 1 kilo a presyo ita. Lugi ni Arnel kadag iti mula na. Kasta aya? Wala nakaw. Iso ama siya na kankwana. Ang manyangay nga road. Sapay la kuma. Takalat ang umato ti presyo. Iti kasta. Adamot sukat ti bandog ni Arnel. Hala, sana bale. Uray na laka ti presyo. Awan parikot kan kwa na. Gaputawan mo't paggasgastusan na. Udnumat sana yan nanang. Awan paggasgastusan na. Tajay arak ti mo nagatangan. Uwisit at talaga ti kastoy abiyag. Manon adaras ang nagburas iti mulak anateng. Hanggang nababalat ta ti presyo Anyamaten. Ay, inton kon parutak amin ang amulak ta sukatak iti sa balay. Barang iso tinangina. Iti kasta, makabawi ak. Ne, makadlawa ka. Manon nga aldaw asaan nga imay ni Arnel dito'y Teresena. Makumi-kumi di bangkag na siguro. Nakuna na ngamin, aparutan na kano, di mula na. Tasukatan na iti sa balay. Gaputan na babaw a presyo ti matumtumpungan na. Kasta ka di. Ay katun Anyangay nga agpaiso ti amo tayo. No iso ti pakatsambaan na itinangina. Ay, sapay ko mga rod. Tapno, mabawi na matigastos na. Iso na lang ang tawan mo't serbina. Nga uray makatsamba ni Arnel. Awan mo't nasaya at apang ipanan na iti kwarta na. No saan nga inom. Inom akanayon. Uwan nga rod. Barang dayta ti pagnakman na. Pards, damag ko sino katamgayam ti mula manatang Uwan pare. Ngamin, saan mo nga agbalo ti presyo? Nababalat tamat. Dayta nga ro ti parikot ti kadwan. Nababa ti presyo ita. Barang numaya to ti presyo. Nuapitan ka kabarbaro ngayon mulam. Sapay ko mga rod pare. Dakalan ti gastos ko. Kasta talaga Pards. Anyang nga rod. Tsamba-tsamba lang ti panagmulay tinatang. Nasaya at tasimangpet ka na nakaw. Dimagas ni Carlo. Indagas na bayad tinatang mga impaw it mo kan kwa na. Ket, yung nga rodin nanang. Adaw, anak ko. Malas talaga. Ay, nagbabamanan ti pinanggatang dahi tinatang ko. Apay ngayon? Anyamatay? Ninamnamak mo laki din na makatsambak iti nangato a presyo ita. Kaano la anang ko iti radyo anangina. Agam ita? 5 ka manan. Anya ngay nga road anak ko. Talaga akasta. Inton sumaronaw. Kat idagas tumanan ni Carlo ti bayad tinatengkaw. Di yo man alalaan tama nga numalas. Anya ka din dahi nga ibagbaga manak ko. Apay akasta ka mata. Apay ngay Pards. No kaya no sino katamtimulan. Iso mo ti panagngina ti presyo. No nya tin sukat mo. Iso mo ti 5 ka. Ay, uwan nga raw Pards. Anya matan. Anya nga ti makagapo. No apay ama bankrupt mo't dataon. Awan ti makagapo Pards. Anya nga raw. Talaga la siguro ang naranaan ti nalaka presyo. Sabay ko mga raw takasta. Panay. Panggap ko aparutan manay. Naglaka mo nga mi ti presyo na. Anya? Sukatak manan iti sa balay. Barang iti maikatlo pa nagmulak. Kat matsambaak tinangato a presyo. O sige, adakan ka na ita, Pards. Anya, sana nagawawid ni Arnel kunayo nanang. Wan nga roda nakaw. Talon nga aldaw asaan ang nagawawid. Amangan kunak numasadot nga agawid. Iso nga ijay latan kalapaw na ijay bangkag ti pagturturugan na. Ay na, sapay ko mga rod kasta. 5 ba sakit iti Teresena da Uncle June. Ngamawan mo ti Chay. Ay, sapay ko mga roda da ijay bangkag na. No adawayayo, ingkay kitaan. Uray kagurgura da kayo, sarong karan nyo lata. Wala nakaw. Inakto kitaan inton madamdama. Sapay ko mga roda makumikumlaang ijay bangkag na. Apay nga kastoy matante mapaspasama kanyak.
Agkakapsot ka naguyagak. Sakit. Kasta ulit sa sakit ti ulok. Diyos ko, tulungan na ko ma. Awan na mo ka tumulong kanyak. No ka anong awan pulos kwartahon. Isumutan ti panagsakit ko. Arnel, anak ko. Nanang. Maya kung dito'y bangkag mo, tadi ka mo tagaw-awi doon. Nanang. Ha? Apay anak ka. Masakit ka? Oo, nga ron, nanang. Agkakapsut ako, nay. Nagsakit ti bagbagik. Diyak maawatan ti riknak. Umay ka nga ro doon na mapanday sa ospital. Ang mga nuan niya na ita na marikriknam. Awang kwarta ka pulos, nanang. Isodyak nagaw-awi. Saan mo panunutan na ita, anak ko? Siya kung timakam mo iti na ita. Pag-isaw, at dapay lang ni Manang Bujuli ije balay. Iso ti kadua ta mapanin niya hospital. Ay na, gapoy tinalabos sa panagtrabaho itinadagsan. Iso akastan tinapasamakkan ka. Manang. Agyaman ka tanapan pa ni Nanang ije bangkag. Katnapan nakakinita. Tano saan? Diyak lamon. Uwan nga ron, manang. Pagyamanak unay. Ta nalagip na kasi narongkaran iji bangkag. Iso aday ta kumati panunutem, ading ko. Kasta unay aguram kadananang kantatang. Ang amanyangay ita. Iso damot lagayam ti sidadaan at tumulong kan ka. No kasta nakapsut ka. Manang? Itata masakit ka. Ada ka di maitulong dagi si barkada makainumam idi. Awan, ngam ni Nanang agasapulan iti igatang na iti agas na. Anal pa sa pinagsasawam, iso ti tumultulong kan ka. Ha? Dahito iti tandaan na maading ko No addaman banag ang nagkurangan tinaganak. Sana nasaya at alaksiden wano pagsasawam ida. Panunutom ko man no awan da, awan kamot dito abiyag. Saan nga umdas ti kinaado ti kwartam, tapno makunam adimon kasapulan ida. Nagbidot kay ti dayta. Manang. Isu siguro napasamakan ka ti kastoy. Kas kumay tinagsasaron apan nakabangkrap mo. Kalpasan na agsakit kan. Ngawan na pulos ti kwartam. Wagas daytoy tap nagbalbaliw kan. Gaputasan anasaya at nagitar aramidam. Ha? Isungag nakam kakuman ading ko. Pakawanan da kumananang. Amo ka nagbidutak. Impagaro ko, nadyak ka sa pulang titulong yo. Respetuam dagiti dadakkel mo. Awan perpekto anaganak. Ngem awan karbangam amanggura kadakwada. Bueno gagayam, ditan tinagibusan ti pakasaritaan, dito'y drama tayo. Naimbang nga orasyo gagayam. Itagundaway sa balimanan nga istorya tintay drama dito YouTube channel tayo Jenna Almoite Drama. Ngayon kami sagot kada kayo. Dito'y drama tayo. Biyag di tao. Papa na Mark, awan trabaho mitasan ka di? Wen, ang madagagana kay Plaza. Ni, anyat gagarami jay. Adalamapan ko gatangan, Wendy. Anyat mapan mo gatangan. Mabalin ka di ka nagdamag-damag. Ape alapdan na nagdamag. Karbangak nagdamag, tasawa kakit nga rod. Inak gumatang iti sapatos ko. Tana dadalin ti may sa sapatos ko. Sumurutak. Saanan? Mabitak lang. Di mo nga rod naramatan tilugan. Anya? No kayat mo, itulod ka, tasyak tagmaneho. Ura gawid akmat ladagos, no di na kayat nakakuyog. Sige, itulod nakbitan. Kahit no may tulod nak, umuna kanton nga gawid. Ang mga sabtag ti kumparay. Asino akong parem? Ay, unay kalakid din aya. Damagan mo't aminan. Asino akong parem, kunak? Saanin? Di ka magsarakan. Basta itulod na nga ro din. No di mo ipaaramat tilugan kanya. Ay, Rosie, friend. Ada ni Mark. Aguro oray di tarwar ti department store. One side Nag-text itay kanya. Oy, kanayon iti panagkuykuyog yung itinobyo. Awan ka di pa'y plano yung agkasar. Saan mi pa'y ang nagsaritaan ti may papan iti dayta, Zalti? Anya ka matan.
Saldi kala saldi. Sayda ko Ayawan gaya man niya. Sorry, Saida. Kasta Angam, apay nga adi ka pelagkasar. Kat ka na ngayon, hindi pa nagkuy-kuyog yo. Ay sus! Di ka mabutang iti bagbagada kuyog-kuyog, pakaalaan iti sikog. Wen! Isungan na tadayaw mo. Di ka agpaspasikog. Aging ga adi kay pinagkasar. Gets mo? Kung naktupay kat nga da babae ni Mark. Gusto tinabayagan nga atap ko. Dagiti awanan pain. Di na mo sinurot ko itinapanan na. Katejay. Nagkuyugdan iti dayjay babae. Dagiti awanan pain. Di mo ko itibag ko. Alaag tayo so ti pangbagsol ko kadakwada. Hangam. Saan kaya marumbang? Diyak kaya ti makabasol. Gapulaan ka dagiti awanan pain. Mark, kasano no ang sikugak? Namin adon adaras ang nailawan ka. Pakaragsa ka unay. Nagsikog kan, Rosie. Dita ka di pa'y agkasar, Mark? Saan pa nga ita? May nagsikog ka pa nga muna sa tanto agkasar. Di kagdanan. Takdarak tinarami ko kan ka. Sabay ko mga rod, tagsikog kan. Tap nagkasartan. Mama, sina ako ni Mark. Wendy, iha, agsarita kayo pa yan ay bagi ti asawam. Di ka agdardarasudos sa mga dang. Di ka pa'y lagdisdesisyon ita. Kapudpudutan pa'y lati sitwasyon. Nasakit tinakam ko, Mama. Diyak pa'y lagaw, hindi siya balay. Ala, adakan ka na ita, iha. Basta i-relax mo ti panunot mo. Ano kayat mo? Agpasyerta, tapno makailiw-liwag ka. Mapantay ti sa bala lugar. Diyak kaya ti rumuar, Mama. Mala, sikat ti makam mo, iha. Gapo ka dito diyak may paya ni ti anak ti asawak. Isungay suksukat na kun, Mama. Nasisayat lang ang sina kamin ngam di kas luklukwan nak. Ay, jakmat ni namnama amaramid ni Mark ti kas kan ka, iha. Nagdakal ti panagtalakukan ko na. Ngam kas jay lagayam ti subad na iti kinasaya at takan ko na. Manja akon, Mama. Diyak kaya ti agawin. Tadyak kaya ta magkita ti awanan bayi na lalaki. Mama, ada ka dito ni Wendy? Nasaya atay may ka, Mark. Agsarita ta itinalapat. Ha? Ala, sumra ka. Agyaman nak, Mama. Apay, anaaramid mo tinang lipot iti anak ko, Mark. Anya tinagbasulan ti anak ko kan ka. Nakasingsingpat ni Wendy kan ka. Ultimo siyak ngay na nagsayaat kan ka. Ngam apay akas tatar aramida. Mama. Saan ko nga ugali ti makibibiyang? Ngam jay anak ko ti agrabyado itagon daway. Iso adi mo kumatagidaksan ti panagdamag ko kan ka. Sinurot na ka ni Wendy. Kat nakita na kayo iti babaim asimrat iti may sa hotel. Pakawanan da ko, Mama. Ni Wendy ti kasaritam. Pagsaritaan nyo anaymbag ti may papan iti dayta. No mapakawan na ka, swertem. Ngam do saanan, awanan tigasat mo, Mama. Mark. Kasarita ko man ni Wendy. Di na kayat ti sumangukan ka. Ha? Ngam umay ka takadwaan ka. Mapantay ti silid nga ayan na. Anyat araramidam dito ay Mark. Pumanaw ka. Tadyak kaya't makita ti panagrup-rupam. Wendy, pakawanan na ko, Ma. Ay-ayatan ka. Wendy. Kalpasan ti panangalilaw mo kanyak. Naturad ka pa'y lamang ibagangay ayat anak. Awanan kay tipain. Sige, nawaya ka lang tamang kabil kanyak.
Tapno may papas mo ti sakit tinakam mo. Barang mapakawan na pa'y. Juan! Amok! Saan ka maipayan iti anak? Isungay suksukat nak. Saan kang isuksukat? Sikala tati. Di na ko nalilawan pa'y. Iso pumanaw kan katagsinatan, Mark. Pangasim, sikat yayayat Wendy. Anak lang ti kasapulak iti day dya babae. Ket no maipayan ng iti anak, sinakadagos. Anya? Madya talaga tirik na ka. Maulawag. Nasakit ti rusok ko. Agtugawak man pa. Rosie, apa yan? What's happening to you, huh? Maditirik na sayda. Maulawag. Kakatayan na ka. Ala? Nasakit ti rusok ko. Ay, ala. Ay, agpakadakan ka ni sir. Tagi na nakalaangan. Mabain na Ay, may kakidin. Takuyugan ka. Ipakada ka tani. Ay, sus, nagpusyaw kan. No kasta, masikog kan, Rosie? Juan Mark. Kinuyog na tigayam ko ang nagpakita iti doktor. Agdoan abulan tin inawak. Iso siguro ang kastoy tirik na. Agyaman anak, at danton anak ta, Rosie. Mark, kasano nga ruditan? Masikog akon. Saan ta ka di pa ngagkalaysa? Di ka madanangan. Ikasar ka talaga kat. Ang saan pa nga ita? Nasaysayat siguro, no kalpasan ti panagpasngay mo. Sa tantog kalaysa. Ala! Amangan no awan plano na amang ikasarkan ka, girl. Taapay atong galibagam ti panagkasaryo kat adala ta irason na. Saan siguro? Amok apat-pat ganak ni Mark, Sayda. Agtalaga kan ko na. Dinakmat siguro si Kugan na saan nak ngay ayatan. Kano talaga apaglulukwan nak laan? Saan ko man ang nagpakita kanyak? Idinaamon na ama si Kugan. Pakaragsakan naman ti panagsikugkon. Iso apatyak aseryoso ni Mark kanyak, Sayda. Kat, amo ni nanang mo ti kasasaad mo, ha? Ti panagsikog mo, ha? Saan? Tamanipod pimanawak ijay lugar mi. Awanan ti kontak mi kininanang ko. Kat, talaga di mo kaya ti agawit iji lugaryo, ha? Diyaka mo, Sayda. Ngamkas lamabutan nga kon ngagsubli ijay. Gapoy tinagalas nga aramid ti may kadwa nga amak. Nauyong ngamin kanya. Hay. Iso adyak kaya ti agawid. Aging gang adda ijay ti asawa ti ina. Wendy, kasaritan ako mama, please. Pakawanan ako ma. Ayayatan ka, Mark. Iso sige. Mapakawan ka. Agyaman ak bakit? Nakasingsingpit ka talaga. Ayayatan ka. Sapay la ko mga rod. Tapod no timbagam nga anak lang ti kasapulam iti day dya babae. Promise. Anak lang nga talaga. Kasanon, no di na kayat nga itadkan ka ti ubing. Ay, wag ka. No kasapulan nga ikak iti kwarta. Aramidat. Basta maalak ti anak ko. Rosie, lalaki ti impas ngay mo. Nagtaer nga ubing. Uwan nga ron. Kaingingas mo, Mark. Siyempre ha. Siyak nga ron ti ama. Iso asyak ti karupropan ha. Nakaanak ako, Mark. Siguro, tong palamatan ti karim kanya. Apa nang ikasarmon kanya. Ha? Oh, apa yung nagsanaay ka, Mark? Pakawanan na ka. Ladingitak. Ngam di ka mabaling nga kalaysa. Gaputad na nasawak. Anya? Apay ngay talaga ipagam. Kasanuak nga rutitan. Apay ngay nalinaw na, Mark. Sorry, Rosie. Ang anak lang ti kasapulak ka. Anya? Di kagdanag. Sajak baybayan ti anak ta. Nuumanugot ta. Alag ti anak ta. Kahit siyak ti bang padakal ka na. Ipaay ko amin na masapul na. Pagadalag ang makalpas iti ko layo. Apa yan naramid mo tigas na ganyan, Mark?
Pakawanin na, Rosie. May palubos mo nga ala ako ni baby. Da kami iti asawak ti mga padakkel ka na. Kinapudot na. Awan anak mi iti asawak. Kat amo mo may papangkan ka. Ken nawaya ka mang sarong karto iti anak na. Amo ba't iti balay siya kadi? Intudok iti kan ti balay mi. Ken ikang ka iti kwarta. Kas bayad ti anak na. At wait, 50,000 pesos sa amin dahita. Sige. Tapadunutag pa yan yung bag, Mark. O sige, basta alam mong dahita kwarta, ha? Parakan ka dahita. Ala ka, Rosie. Sumanangit ti anak mo. Amunan samat nga itad mo ni ti amana. Awan na pintas ang masakbayan na. Nagtali na itisidan ko sa ita. Ay na, makapasangit. Anya mo nga mina. Apay nga mina di ka nagananan. Kaasi ka laka nga rudan. Ken, to'y anak mo, maisinan tukin kan. Ha? Aday tanti kotse ni Mark. Ala, asawa na siguro yung kadwa na adim saan. Ay. Anak ko. Pagawanin na ko. Rosie. Adwak ti asawak. O niya. Naisaganam ka di amin na nakagawa ni baby. Uwan. At amin di tabagdag iti gamit na. Oh, adoy. Nayong di kwarta nga indad di asawakan ka. Agyaman. Oh, Mark. Alam mo di kagad. Taubag mo ni baby. Okay, honey. Dita kayon! Ay, Rosie, di ka agtaray. Ang mga numay tublak ka. Ni baby. Timaray mo nga madayo. Rosie! Mabit lang! Kasano da ito yan, Mark? Intaray ng ti kwarta. Inalilaw na taday siya babae. Awanan pa in. Ay, excuse me Di mo kumamot pagsawan ng tikas na tigayam ko. Takurang pa'y day a kwarta abaya ti panangalilaw ti asawang kunkwana. Apay ti kunayo pakaragsakan na tikas di nagbanagan na. Please, don't say bad words, ha? Tasak ti makalaban nyo. No di na kayat nga itid ti anak na, di yung mabaling apilitin. Uwan anak ko. Saan ka nga itid ka na ko? Sorry anak ko. Patpat gan ka unay. Diyak ka ba ulan ti mangipadangot kan kay ti amang. Oray agrigat tan ngagpatpada. Basta makadan na ka anak ko. Patpat gan ka unay. Ay, agyaman nak. Kung naglakit din no itid mo ti anak mo kadakwada. Diyak ka ba ulan sa ita? Kasta ti rumbang. Sikatin na ni baby. Iso sikati rumbang nga ayan na. One side. Kat ikarigata kasuportaran ti anak ko. Amok adi na kami baybayan ti Diyos. Well, di kagdanag tadak agayem mo. Aging kat kabay lang, tumulong nga kada kayo nga agina. Sino day ta mawawagkan ka, Mark? Ni Rosie. Anya? No kasta? At dapat lang kontak yun ititunggal maysa? Ita lang nga umawag. Diyak kami na i-delete ti number na. Ala, sungbatam, tadanggag ti bagana. I-loudspeaker mo. Wala ni. Hello? Hello, Mark. Agpakpaka asiak. Awan sa baling asit gak no di si kanaan. Kasapulak ti kwarta. Tapaggatang ko iti diaper kan gatas ni anak ta. No kumangamin ta inted mo kada kami, di awan ko matipagparpari ko tamita, Rosie. Agpakpakaasi ak, Mark. Mangtad ka kumaiti suporta ti anak mo. Uray pang diaper kan gatas naang. Agsapsapulak pa'y ngamin iti trabaho. Awan ti maited ko. Sobrang di inted ko 50,000. Plus 20,000 nga inted ti asawa. Kundi ka nagtumpal iti saritaan tayo. Inalilo na kami.
Inggatang ko iti kasapulan ti anak mo ti intadyo a kwarta. Husto da jayan. No kayat mo asuportarak ti anak mo. Itad mo kada kami. Sige nga Ruden, bye. Inindip nan. Basol na matlang ah. Oh, adtoy Rosie. Igatang mo iti kasapulan ti anak mo ah. Agyaman nagsayda. Nagsingpad ka gayam. Sapay ko mata makasubali takto iti kinaimbag mo kada kami nga agina. Ay na, di kiti pagsayaatan ti anak mo ti panunutan. Libre lang nga Ruden ti panagnaad mi diti boarding house mo. Tila mait-itid mo pala kada kami. Ay na, masyanak nga rod ka, friend. Ta irresponsable mo ti lalaki nga ama ti anak mo. Wan nga Rod. Ngambay amon day ang tao. Sana bali, tagtrabaho akton. Kasanon ti anak mo nagtrabaho ka? Nakisarita ak iti nagaplayak ijay plaza. Mabalin ko kano nga ikuyog ti anak ko iti panagtrabaho. Anya trabaho maya? Para innaw iti may sa restaurant, friend. Oh, ato'y Rosie. Ada krib ti ubing dito'y asa na maususar. Ditaan ti pangikami ti anak mo, ha? Agyaman nak, Sir Aga. Awan ngamin pangitalkak iti anak ko. Awan problema iti dayta. Maawatan ka, balasang ko. Agyaman nak, tata. Ay ala, nagadumit ama ka, nagitinsang pet mo ha, friend? Unsay ta, intad ti bus ko. Intad na dagiti daduma asobra iti restaurant na. Ay agure ka man. Lalaki jay boss mo saan? Wan, lakay abalo. Ay sus ka, ang mga nukursunada na ka. Anya, si Kamet. Gaputa intad na dagita ataraon, agkursunadan kanya. Di mat ko naman nakasingsingpat kan ka. Kada kayo iti anak mo ha? Wan, ngamdyak kayat ngay kan iti sabali akay papananday jay. Takas na tatang kunday jay. Ay, who knows? Malay natin. Ang mga no isinti ka forever mo ha? Ay, nagtal na ka man. Tila ibagbagamat sa ita. Wendy, itay pa ilan na ulima ka. Anyat pang panunutam, honey. Malaglagip ko ngamin dyan anak mo ka ni Rosie, honey. Ha? Kaasi di ubing. Inosente. Awan ang muna kadagiti mapaspasama kita. Iso nga, apay no ikam iti suporta. Kaasi man. Sana yan. Agrom da dya babae. Sana nagtungpal iti saritaan mi. Sinaur na tapay. Innala na ti kwarta. Kalpasan na, di na inted ti anak ko. Anak mo lata day jay. Iso asuportaran ta. Saanan ko nakmet. No kaya't nasuportarak ti ubing. Ited na kanya. Tadata ti mang padakal. Rosie, agpukawak iti sumagmamanungal daw. Iso ati pailaan ako ti kadwayo dito restaurant. Pasyarek ti daduma pa'y a branches ti restaurant ko. Wan, sir. Ken ungayam, agsukat kayon ton iti waitress iti trabaho, ah? Isunton ti agbalin na dishwasher, tas ikantulat ti para serve iti makan. Ha? Api ka di, sir? Ni Elsa ti sigo na para inaw iti awan kapay. Sinukatan na lang ti pimanaw amay sa waitress. Isugag sinukat kayon to iti trabaho, okay? Wan, sir. Dayjayan ti anak ni Sir Aga. Isugayam day ti bagbaga ng anak na. Naglampong. Kan oray ti barbas kan iming na. Nagatidog. Ha? Kit-kitaan na. Agtrabaho akon. Kasla strikto. Kanayon na akitaan. Sip-siputan na siguro no agtrab-trabaho ako ano saan. Umay ka man bit dito ading? Ha? Ay, abanak. Ay, uwan, sir. Mabit lang. Apay ka di, sir. Anyap nagan mo? Rosie, sir. Balasang ka kadipay? Single mom, sir. Agpadat ang rod. Ora siya, single dadak mat. Ada may isang anak ko. Sige, manot anak mo? May salaang, sir. Agpadat ah. Sige,
Ituloy tanto ti agsarita inton Madam Dama Rosie, ha? Asikas rumpay dagiti agsasangpet a customer. Uwan, sir. Nasingpat matgayam ti anak ni Sir Aga. Kunak ni strikto. Nasingpat gayam. Ala, Rosie! Intulod na ka manan di kotse ang sutor mo? Oy, nanaggasat ka? Bak nang jagar aram kan ka. Kunak no di lakit at kursunada kan ka. Di gayam anak na. Sana all, may bak nang na nag-aaram. Oy, agsaw ka mat agisam-isam kalatan dita. Kinapod no na Zayda. Inaklon ko ni Romel. What? Os, talaga? Uy, ang gara Swerte ka, girl. Ayam sa bagay, napintas ka. Ken gwapo ni Romel. Isong agbagay kayo, Ken agpada nga damay sa nga anak yo. Match na match. Agpada kami pa'y pinanawan dagiti ex na Ay, flang. Pinanawan na ka, tinakasikogan ka. Pinanawan da matinobyam. Tanaki asawa iti sa Bali, jay girl. Iso a perfect match kayo. Siya kung ti mga imaton kadagiti negosyo ta, Rosie. Tay pamaysam ti mga sikaso kadagiti anak ta, ha? Kan masikog ka. Diyak kaya tamabannog ka. Wan Romel, katagyaman ako unikan ka. Ngamin, nakasingsingpet ka kada kami iti anak ko. Anak ta, kunam. Taim bilang kun kaspodno nga anak ti anak mo. Kasta akmat iti anak mo, Romel. Ipatpatag kayo adwa iti anak mo. Agyaman na ka? Kat ita, sikog mo ti ading dagiti anak ta. Manayunan ton, dagiti duwang anak ta, Rosie. Anay ko, kasangsangbot ko pa ilang. Ang mapingag tumpa ka, Dagos, Wendy. Aglablabas kan, Mark! Naminado na pinakawan ka kadagiti pa ng liplipot mo kanyak. Ngam talaga gayam adi mo may katiki na babae, Rom. Sinurot kayo iti na dya babae. Kat hotel manan di simra kanyo. Awanan kayo tibain. Wendy, anak lang ti ka sa pulak iti dya babae. Kasta ka na iti palusot mo. Tunggal matiliwan kayo iti babaim kasta ti bagbagam. Ngam na ibaga ka mga punta iti anak ta, di mo kayat. Iso sige, itad kunti waya-waya, Mark. Anya ti kahit mo asawan, Wendy. Agsina talangan. Nadudugo na yung tiriknak. Gapoy ti kanayo na pa ng paspasakit mo, Mark. Saan kumamat akas ta ti bagbaga mo, hindi? Sika lang ti ina. Oy, Bod! Sana po no na itata kanayon nakapasakitan. Iso ahuston, naumakon! Kumboy, sir! Ma'am! Kumboy! Itayak pala diti palengke. Ayam taltalo pala na kumbuyak. Barok. Kargam ka di dagita? Kaya't mo ti agpakumboy balong? Ay, urayak da mami kan dadik, tata. Banbantayak laang to'y kargami. Sige. Urayak mo tan ida. Tama nga no kaya't dati agpakumboy. Nagtaar mo tan na ito na uling. Angelo, anak. Umuna ako ni Jekot siya. Tay kargat na gito yung Jekot siya, ha? Urayam da mamin dito, Iwan. Wan, daddy. Sir, agkumpumbuyak. Agpakumboy kayo? Sana, sir. Kabalan niya pagkatan ti kargami. Ken asidag lang dito tayo ti kotse. Angelo, urayam da mamin dito, Iwan. Sige, daddy. Angelo, anak. Rosie? Mark? Wala, siya ka. Asawam ka di jay lalaki? Wan. Nakiasawa ka gaya man. Wan. Kat upatan ti anak mi. Basta ka di. Angelo, anak. Mapan kan iti kotse. Alaom da ito. Wan, mami.
isukat din ti anak na dayjay. Uwan, Mark. Iso ni Angelo. Kaya't ko kumama kasarita, kan maarakop ti anak ko. Pasensya kan, Mark. Ngamjak pa'y nakasagana amang yamam mo iti anak ko kan ka. Kanjak kaya't amabigla ni Angelo. Sapay ko mata maawatan, Mark. Jak ipaidam ti anak ko kan ka. Ngam urayan ta kumati umno apanawan, apanagam amuyo. Owen, maawatan ka. It's sorry, tinagkuranga kiti kalabas. Wan, maawatan ka. Kiti anak ko. Sapay lang ma. Tama pa kawan na to ti anak ko. Nudumtang to ti aldaw apanagam amumi. Anyan ti kasto nagbambanagan ti biyag ko. Diyos ko, di na ko mabaybayan. Di mo itarayan ti responsibilidad mo. Tapno di da kan tumatliklikan, inton si Katyag kasapulan. Bueno gagayam, di tan tinagibusan, ti pakasaritaan, dito'y drama tayo. Naimbang nga orasyo gagayam. Itagon daway sa balimanan nga istorya tintay drama dito YouTube channel tayo Jenna Almoite Drama. Ngayon kami sagot kada kayo. Dito'y drama tayo. Biyag. Di tao. Anya mo tanda ito linuto mga itlog si Kani. Naksat, apay. Ultimo ka di itlog, di mo amualutuan. Pasensya kayon, Mama. Naira na ngamin nga agsangsangit ti anak ko itay aglutluto, Adumanan arason mo. Naglawa talaga ti bakrang apagalaan iti rason ko nakmanan. Pasensya kay atalagan, Mama. No kayat yo, ilutuan kayo iti sa bali. Anya ka diti kayat yo ang sidaan. Saanan? Inaklamang restauranan. Makapadadaal kay taldaw. Anya? Ala, kanam amin daytain lutom nga itlog. Oh, ani bakit? Apay? Ada kamatlatan dito si Led. Ken kasla nagsangsangit ka. Ha? Anyat makagapo. Ibagam kanya. Awan day to'y lakay. At dalabasit saan mi ang nagkinaawatan kini Mama Itay. Apay, anya ka di man nanti makagapo. Gapula ang ija itlog anak set. Naira na ngamin nga agsangsangit ti anak na idaglot-luto at. Iso adyak nakita adagos. Idi mangan ko man ni Mama. Nakita na anak set di itlog. Kasta unay matan apong tut na. Una yan ni Mama. Kasla di na napadasan tinagana. Ala, bayam ta kasaritak to ni Mama. Di na bakit. Sardengam kumamatan ni Ani tigas ta nga aramidam. Awan mo't dagas nga aramidan na kan ka. Ha, iti ka anuman. Saan to apulos ngagbaliw ti panakilangan ko kankwana? Aniya? Amo matasipot pa'y. Diyak kayat ni Ani ngagbalin nga asawa ti anak ta. Bakit abangan o tamakangag itinay tangay bagbagam? Awan bibiyang ko! Mangag ti makangag! Tapod numat! Ado dagiti babay nga gusto kin ni Franz. Ngamdya ka mo, noan niya launay ti impakan ni Ani kan kuana. Bakit huston ko nakmat? Husto lang numangag na. Mamirmiraot anay kamang. Ha! Amangan nunamnamaan na nga damatagi kuana tawidan ni Franz. Hello, George, anak ko. Hello, Mama. Imawagak, takayat ko lang ay pakamo nga wadanin ti panagawid mi. Kasta ka di anak ko, ay na. Agyaman ako na ay. Agtext sila ta kanyak, Mama. Nonya ti kayat yung pasalubong. Gatawin mi. Ay, wan anak ko. Tapanunutan ka na imbag. Noan niya ti pagatang ko kada kayo.
Ay na, agyaman na kanak ko. Nakaawid kay matlang. Uwan, mama. Wan mama, kat nagsaritaan mi nga gasawa aditi kami pailaang. Kasta, ay katawan parikot iti taitanen. Kay kayat ko ano ang naad kayo ditoy. Iti kasta, dakad kaduak. Ha? Kan tapno at dagluto iti kanak. Apay, ni ani ngay mama. Di na kailot-lutuan? Ha, agluto lat tamot Ngamjak magustuhan ti panagluto na. Luto tinakurapay ngawan ramraman na. Anya? Anya? Iso na saya tanagawid kayo. Mama, papa, umay kayon, mangantayon, nakaluto akon. Kasta ka di, malagarod mangantayon. Kalpasan na, adda papanantanen. Ne, papanantayo mama. Ikat mapantag shopping Talaga? Wan anak ko, mapanta. Sana bale, sagpaminsan lang matkat. Ay, wan gayam. Inakbit ayaban niya ni Giselenta, tagigiddan tayon amangan. Ops, sanan, bayabon. Ha? Amo namat nga oras ti pinnangan ita. Isukit din tay ayabam. Ha? Mangan tulat tano kayat na. Saan mo amapan ay ayaban? Ani bakit? Amo ka nasakit unay. Di pa nagsasaw ni mamakan ka. Angang pasensyam la ko man, ha? Wan na kay, di ka madanagan. Ayos lang kanya. Sana bale. Apaman naman na nayunan ti urnong ta. Mangsapulak to iti gatanga kalote. Patakderan tayo iti uray basit la balay. Iti kasta, lumasin tayo tumatan. Pagyaman ako na hilakay. Gaputan na panunot mo dayta. Ngamin, kaslaak la asunod tratuan naktinam. Awan matidakas nga aramidakan ko na. Ngamno apay akas tilata kanya. Bakit? Diyak matpakabasulan no nakurapay lang ti pamilya ang nagtaudak. Ngamin, nasaya at matipan nakilangan na kininena nga asawa ti kamsat ko. Gaputabak nang ngamsaan kumamot aday niya iti pangibasaran na. Ala, bayaman. Mamiris ng tulag kita nararamigin na. Sampay nga ita. Ito to. Basta agtal na ikalata na makumbaba. Ay, naimbag pa'y ni Nena nga asawa man ako. Oh, apay mama. Naku nagdayta, gaputa pinilim ti babae akayat ko para kan ka. Pa'y napintas, at dadal na kanbak nang. Ha? Sana kas iti kabsat mo. Ay na, jak amo no anya tinakita na kiniani. San lang arudan na nakaturpos iti panagadal na. Awan pa'y langan, nakurapay pa'y. Mama. Dakal tinagdumaan ni Ani kan ti asawam. Sipod pa'y ni Christine nga anak ti kumarek ti kayat ko para ken ni Franz. Ngam, ha, taday chay pa'y nga Ani ti pinili na. Saan na palikod dayta mama? Nasingpot mat ni Ani. Awan ti makunakan ko na. Isosan kay kumamot nga agsawi ti kasta. Makapasayar iti rik na, mama. Ay na, nabatak manan da ito baso. Makitan tukit din ni mama. Sigurado manan ang makapungtot kanyak. Ay na, anyaya ter aramidam nga ginaw si Kaane. Mama, pasensya kay kuman. Diyak ingagara amatin nagda ito baso. Kasta kayo ama mirmiraot na dabasolyo. Pasensya ka na yon. Anya? Apay, awan ka ditikas iti dayta baso, ijay ayan nyo. Iso asaan mo nga amo ti aginaw iti nainayad? Saan matakas na mama? Dinaksong basong batan si kababae. Amangan no jak malapdan ti pungtot kukan ka. Ha! Napunwan akon kan ka! Nagrigat lakit din ayati maikamang itikas kada kayo abak na. Ha? Nalabas ti panagsasaw ti inam kanyak. Nga oray basit lang ang akamali. Diyak maliklikan a panunutan. Anasaysaya at salaang ang sinatan. Anya? Tanog sinatan.
Sigurado ang maragsakan tinam. Ngamin, sipod pa'y. Imparupa na kanyak asa anak amay kari aparakan ka. Gapo iti kinakurapay ko. Saan? Jack itulok ang mapasamak data. Wen, pudno nga da kabaalan mi tibiyag. Ngamiti ka naman. Jack kanunungan tikas dyan nga ugali ni mama. Makapasair itirik na dagiti sa una kanyak. Jack lakayat asong batan. Gaputamok asaan anasayaat. Nga maglablabasan tinam. Maaramid na pa yan apabainan nak iti sangwanan tibak ng amanugang na. Anya, inaramid na kan kadeta. Juan, Jack ibagakan ka daytoy na saan nga inaramid din. Inaldaw ka arumwal. Iso adi mo amo ti mapaspasamak dito'y balay. Urayak ni mama, kasaritak. Mama, apay, anya ka di tidakas ngar aramidin ni ani kada kayo. Tas saan mutlaan na saya at ang dagiti pakpakli tayo kan kuana. Apay, nagipulong manen kan ka ti mamirmiraot nga sawam, ha? Saan kumamot akas ti panagsasauyo? Nasingpat-mat ni ani kada kayo, ha? Nasingpat no nasingpat. Amumat ajak kayat ni ani aparakan ka, sipot pay. Saan ka di? Ayayatek ni ani. Anyaman ti katatao na. Saan ati kinakurapay da, tinangi basarak. Tapno ayatek ka ni patag ko. Samay sa, adan anak mi mama. Iso nga klunan niya kumamatan niya ani. Ta iso at talaga ti kagasat ko. Nukas kumakin ni nena tinasawam. Awan kumati parikot ita. Anya? Jack amuno niya ti aramidak papa. Franz, anak ko. Ibaga may ti asawam apasensya nalatan ti inayo. Nasingpat ti asawak. Isong agul uli maklatan no kasya pagsasawan ni mama. No sa balila siguro, Jack amon. Ang mga nasinumbatan na ni mama. Wano niya pa dita. Dahil tagaro ti dakalapag yamyamanak ta nagsingpat ti asawam. Di na ugali ti makiapa. Pudno rita papa. Saan nga ugali ni ani ti kasta? Agam Jack amo ka ni mama. Doa pa'y ngaging gaita. Ket saan ngagbalo ti panakilangin na. Iho. Papa, anya ti aramidak. Tina, anya launay aya, ti di mo kayat ka ni ani ang manugang ta. Apay ngaging gaita, ket saan lataan na saya ti panakilangin mo kan kuana. Apay, nagipulong kadikan ka dyan nagalas ti rupa na manugang mo. Saan na ni ani tinakasaritak ni Franz? Mariribukan ng ti anak ta, noon niya ti rumbang aramidin na. Gapu iti kasta nga aramid mo. Kanya? Di ka kumaglablabas, bakit? Bakit kan lakayak matan? Nagiti anak kan manugang ta, tinamnamahan ta ang mga iwanto kadata. Ha? Adda kwarta Ramon. Mabali na ka mangalay ti katulong ko, no jakton kabalan. Isa pulos, jak namnamahan ti anyaman at tulong dayjay nga ni. Aniya? Kabalak ti mangalay ti katulong kunakmat, oray saggay satan no day tati kayat mo. Apay ngay. Apay ajak matan maikot iti makanawan nga imak. Kastamatan ti makanawan asakak. Anya ka din da ito'y amarigignak. Ha? Mama! Anya ka din ti mapaspasama kada kayo? Diyak maigaraw ti makanawan nga imakan sakak. Diyak mo no apay. Mabiglang! Ayabak ni George! Ipanda kayo di ospital! Siguro ti doktor, na-stroke kayo mama. Iso adi may garaw ti kagudwa ti bagiyo. Pagyamanan tayo ha. Gaputa sana napiktaran ti panagsauyo. Ngamin, kaadwa na may stroke. Ket sana mawatan ti panagsauda. Iso na lang, tadi kami kapag na mama. Iso nga anusan nyo pa lang ha.
Kasta talaga. Traidor nga min asakit dahit ha. Umatakit yan nyaman nga oras. Kasano ako nga'y noin ako mismo. Natsak makapagda. Di ka agdanag, mama. Agdaya por kayo pala. Anya. Sikan ti mapanidya sila ni Mama George. Ha? Makita mo na makumiko, makita rin ramidak. Nas ka na ma-repair ko tilugan. Tap na dausaran tayong ton bigat. Ay, ituloy mo ito nung madamdaman na. Madurmanak nga rin namang sukat iti diaper ni Mama. Anya? Nuapay nga minadipay lamang ala iti katulong na. Tap na damang nga si kasukan ko na. Makapadurman. Nena! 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 Mama, awanin ni Nena. Nagawidan iti lugar da. Intulod ni Manong George. Apay, adda ka sa pulan nyo? Mabisin kayo kadi, Mama. Tailutuan kayo. Ibagayo lang ang nuan niya ti kayat yung akanan. Saan ka mabisin, Ani? No di kat napuno nga mintidaya par ko. Aglilikan, isapok-pok kawak ni Nena. Nga mawan mat gaya man, di man la nagpakada. Kasta ka di, Mama. Ala, siya kunti mga sikaso kada kayo. Ani, pakawanan ako, ma. Amok ang naglablabasak, idikan ka. Ngamita, ada kalata mga sasikaso kanya, tanakapsut akon. Mama. Amok asan akas karina timang pakawan kanya. Gapoy ti kinaalas ti ugali. Ngamsapay lako, ma. Tadumteng to ti panawan ang mapakawan na balasang ko. Mama, idi pa'y laang napakawan kayon. Isungawan ti rumbang ang pagdanagan nyo. Di kay baybayan. Asikaswan kayo itinasayaat. Agyaman ako na iti kinasayaat mo kanyak, anak ko. Ikarik. Bumawi ak apaman nga agimbagak. Di yun panunutan dayta, Mama. Tinapatag, agpapigsa kayo. Itikas na, agsublimanen ti sigod apamagi kan kinapigsayo. Wanya, makita-mitan, tipod no nga ugali ni Nena. Pimanaw, kaputa madurman kanukan ka. Anya. Kan di nakakabalan nga iwanan. Nang runa, nusukatan na ti diaper mo. Isuda kita ti makagapuno apay ang nagawin iti lugar da. Kasta ka di. Ita, sapay kung matama amiris mo, dagiti sana nasayat ngayon nararamid mo ka ni Ani. Ni Ani akagurguram, gapulang iti kinakurapay na, ket isu ti mga asikaso itaken ka. Lakay. Na-stroke ka. Gamiso siguro asaan ang apektaran day tangiwat mo. Day tapan nagsaom. Tapno makasaritam itinasayaat ni Ani. Ket makapagkid daw ka ken Juana iti pamakawan. Kinapod mo na. Adan urnong mi, Mama. Ket plano mi ti gumatang iti lote wano balay. Talumasin kami kuman. Ang gaputan na kisarita ni Ani kanyak adito'y kamilatan. Gaputawan mga sikaso kada kayo. Imanugutak. Kasta ka di anak ko. Diaglaim pakarop. Akas jel at tati kinasaya at di manugang ko kayo. Nabalbalor ti ayat kan respeto ngam ti kinabaknang. Bueno gagayam, di tan tinagibusan, di pakasaritaan, dito'y drama tayo. Biyag, di tao. Musical scoring, Eli Palacio. Insurat ni Mary Tisay. Isagsagot kada kayo ti YouTube channel tayo Jenna Almoite Drama. Agiyaman kami.
biyang di tao. Naimbang nga orasyon gagayam. Itagundaway sa balimanan nga istorya tintay drama dito YouTube channel tayo Jenna Almoite Drama. Ngayon kami sagot kada kayo. Dito'y drama tayo.